Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalında Açıqlav programması, studiyada men, Leviza Seytbilâlova, ve biz canlı efirdemiz. Yarın bütün Qırım boyunca ve biznen beraber Rusiyeniñ diger rayonlarında da, regionlarında da tantanalı merasimler olıp keçecek. Üç yıl evelsi Qırım Rusiyeniñ daa bir subyekti oldı. Bunnen bağlı merasimler yarın bizim paytahtımızda ve, elbette ki, diger rayonlarında da olıp keçecek, endi aytqanım kibi. Bu qısqa vaqıt içinde halqımız içün neler yapıldı, üç yıl devamında nasıl problemalar çezildi ve neler daa bizde ögde bekley? Bu aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz ve studiyamıznıñ musafiri Qırım Birligi teşkilâtınıñ reisi Seytumer Nimetullayev. Seytumer bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Sağ oluñız. Seytumer bey, işte añlağanıñız kibi, bugün böyle bir neticelerni belki de çıqaracamız. Mına bu üç yıl devamında neler yapıldı ve mına bu qısqa vaqıt, elbette ki, bu üç yıl, bu çoq degil, nasıl vaqialarnen belgilendi. Amma subetimizden ögde men seyircilerimiz içün aytmaq ister edim ki, bizim studiyamızda Er vaqıt olğan olğanı kibi, canlı telefon çalışa. Ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile bizge telefon açıñız. Olğan sualleriñizni, elbette ki, olğan teklifleriñizni bere bilesiñiz. Bugün studiyamızda Seytumer Nimetullayev ve biz siziñ sualleriñizge cevap bermege azırmız. Seytumer bey, işte, başlayıq. Mına, Yarın, mart 16 künü, elbette, bu endi tarihiy bir kün oldı. Elbet. Ve bilemiz ki, siz mına bu 2014 senesinde baarde olıp keçken vaqialarda, Qırım baari onı aytalar, siz birinci künlerden faal iştirakçı ediñiz. Mına bu vaqialarnı şimdi hatırlap, neler ilk evelâ aytmaq ister ediñiz ki? Ebet, böyle endi artqa aylanıp baqqanda, üç yıl bir kün dayın körünmedi, keçip gitti. Çoq vazifeler oldı, daa vazifelerimiz bek çoq, Alla qısmet etse, iş toqtamaycaq. Üç yıl içinde, Allağa şükür, bizim halqımız bugün de bugün epimiz devlet işinde de barlar, yaşlarımız yahşı oquylar, neteler. Referendum künü men mında edim, ondan da ögüne mında olıp, bizim halqnen çoqusınen körüşip netip, bizim milletimiz de bardı referendumge, el uzattı çoqusı, men bilgenime köre. Ondan ğayrı, Mına baqın, üç yıl içinde ne qadar şey etildi da ne qadar şey etilecek. Bugün bilesizm, eger artqa aylanıp baqsaq, eki, üç yıl eveldeki Ukraina bugün yoq oldı, Ukraina yoqtır. Bizim milletimiz çoqsa laf etkende, netkende men dedim, bar da baq da kelin anda ne ola, ne de, devlet tarafından bir şey yapılmay. Ekincisi, anda bugünde er bir köyde, er bir yerde cenk kitken dayın cenk kite, halqnıñ vazifesi bek ağır. Mında bizler mına baqın, Allağa şükür, Ebet, bizge bizim prezidentimiz reabilitatsiya berdi degen dayın, qırımtatar tili devlet tili oldı de, Allağa şükür, naqadar mektepler, naqadar evler, çoq qartlarımıznen men körüşem, yigirmi, 25 yıl beklep ev, kvartira alamağan soyları kvartiralı oldılar, olar ğaripler, naqadar ömürleri bar, bugün quvanıp oturalar. Bu bek balaban quvanç. Soñ, bilesizmi, Er millet olsun, bizim milletimiz olsun, bir künde er şey çezilmey. Mına men doquzıncı mart künü saba saat beşte turıp netip Krasnodarğa barıp keldim. Men bilem ki, o yol Aqmescitten Kerçke barğance esiñ kite edi. Bugün mına bu stol dayın onı da yaptılar. Nasıl devlet yapacaq edi onı, bugün Allağa şükür. E men barğan sayın qurulğan köpürni barıp baqam. Çoqusı aytardı, olacaqmı, olmaycaqmı? Olacaq, Alla qısmet etse. Menim bilgenime köre, eki-üç ay erte de berilecek o köpür yapılıp, on doquzıncı senesi demir yol yapılıp, poyezdlar da yürecek, Alla qısmet etse. Bek balaban, mına, bugün Aksönovnı da diñledim, 52 milliard para berile Qırımnıñ içinde çezmege, netmege. Çoq qırımtatar yaşağan köylerinde bugün bala meydançıqları degen, mektepler qurula ebet. Bir künde olacaq şeyi yoqtır da. Men böyle bilem, Alla qısmet etse, daa da üç yıl keçerim, eki yıl keçerim, bizim halqımız bek yahşı yaşaycaq. Çünki dembeleşmegen adamnıñ işi er vaqıt oñ kite, Alla Tilâ da oğa yardım ete. Men oñı körem, yaşlarımız bugün oquylar. Oqup, devlet adamları olacaqlar, olar Alla qısmet etse, devlet adamı olıp, bir vaqıt bu menim soyum da, bu menim yaqınım dep oğa el tutma kerek, kerek er vaqıt, no iş taraftan el tutma kerek, kim o işni bile. Seytumer bey, mına 2014-nci senesini hatırlasaq, mına mart, aprel ayları, elbette, halqımız arasında mına böyle keyfler farqlı edi. Kimse, bir kimse qorqa edi, bir kimse işte böyle belgisizlik ögde edi. Amma men bellesem, eñ esası mına aprel 21 künü imzalağan ukaz, Rusiye Federatsiyanıñ prezidenti tarafından imzalağan ukaz. Ve bu böyle bir noqta oldı. Bundan soñ nasıl işler endi becerildi konkret şekilde? No, men konkret bilgenim, referendumde bizim qırımtatarları kim areket etip, bek yardım etti, ondan soñ Meclis taraftan olam, qaydan olıp, mına bizim evimizge de kirdiler. Biz soñ eki-üç kün qaravullap oturıp, netip kitmesinler dep, Eskender ağa Ömerovnıñ bütün Vorotasın, zaborların boyalap, moyalap nettiler, halq taraftan öyle saqınğan adamlarımız bar edi. Nu, bugün Allağa şükür, mına siznen oturıp biz laf etemiz. Bütün halqımız bizim baqa. Millet kanalı oldı. Bugün endi istegen Meydan radiosı dayın diñlegen adam diñlep kite onı. Er şey bar. A ola je yavaş-yavaş. Bir künde olacağı yoq. Bizim halqımız bugün, episine aytam, yalvaram, Rusiyanen biz on yıl keçecekim, yuz yıl keçecekim, biñ yıl keçecekim, biz bu devletnenmiz bugün. Devlet tarafına biz ne qadar yahşılıq etsek, devlet de bizge onı etecek. Men onı añlatam yaşlarğa. Bugün askerlikke de barmaq kerek, bugün devletnen çalışmaq kerek. Devlet bugün, mına baqıñ, Qaysı köyge kirsek netsek, bugün Goskomnats bar. Goskomnatsta o areket etilip netilip, yavaş-yavaş yollar da yapılar. Bugün, ebet, magistralnıy, tsentralnıy yollar yapılmasa, köylerge ağır, o anda da yapılar. Men işanam, çünki bizim köylerimiz bek dülber olacaq, Alla qısmet etse, halqımız da areket etecek. Amma episi bir, mına böyle bir esas bizde problemalar bar edi, bu topraq meselesi, endi qaç yıllardan berli insanlar bu meseleniñ çezilmesini bekley edi. Ondan soñ Büyük Cuma caminiñ qurulması, elbette, mına dört prezidentniñ mektebi, onı öyle ayta ediler, bir çoq fontan edi. Bu meseleler adım-adım üç yıl üç yıldan berli çezile, e? Dört prezident mektebi, eger bugün Rusiye olmasa, ale da çezilmez edi. Men onı bek de yahşı bilem. O qadar yahşı mektep, oqumaq istegen balalarğa bütün yol açıq, Alla qısmet etse. Soñ, mına baqıñ, sizler bugün sual beresiz, reabilitatsiya meselesi olsun, topraq meselesi olsun. Ebet, o topraq meselesi daa yaş balalar alacaq soyları da bek çoq. Aves eteler, yaş qorandalar qurula. Yaş qorandalar qurulıp, sıqında oturalar anasınen, babasınen. Men bilgenime köre, devlet tarafından yaş qorandalarğa ipoteçnıy kredit deyler, 20 yılğa, 25 yılğa o berilmek kerek. Onıñ üstünden biz bek çalışamız. Men onı er vaqıt aytam. Alla qısmet etse, onı çezsek, netsek, bizim yaşlar çoqusı daa yahşı evler qurup, netip, qorandalı olıp ketecekler. Oğa bek avesligimiz bar. Soñ bu, bugün reabilitatsiya meselesi, o, bilesiz, o, bizge onı prezident berdi. Endi zakon boyunca çalışıñ, ne sizge devlet tarafından berilmege vazife bar, onı alıp ketmek kerekmiz biz yavaş-yavaş. Mına reabilitatsiya meselesi. Çoqusına deyler, yazın Uzbekistanğa, Kazahstanğa, Uralğa kim köçürdi, köçürmedi. Bizim qırımtatar halqı 100 episi köçürildi. Onıñ içün olarğa episini bermek kerek. Da başqa milletlerniñ özleriniñ vatanları bar. Ermeniler olsun, grekler olsun, olarnıñ episine reabilitatsiya berilmez ebet. Bilmek kerek, kim qaydan keldi. Bizim halqqa o berilmek kerek. Onıñ üstünden biz çalışamız. Seytumer bey, elbette, aytmaq kerek ki, daa bizim böyle bir büyük ğalebemiz, ne ise bizim eki diniy bayramımız, Qurban bayram ve Oraza bayram, niayet, devlet seviyesinde raatlıq künü kibi. Ne qadar yıl biz bunı bekledik, e? Biz bunı Ukrainada olsaq da, yüz yıl da bizge onı bir vaqıt birisi bermez edi. Rusiye devleti 200 milletten ziyade millet, 25 million musulman yaşay. Olarnıñ içinde bizler de olarnen birmiz. Biz 25 million musulman halqını Rossiyaça kiremiz. Onıñ içün mına bugün camini körün. Bek dülber cami, güzel yerde qurulıp, netip bizim halqımız istegeni Oraza bayramı ola, Qurban bayramı ola. Ebet, o bek balaban yahşılıq. Bayram künleri qartlarğa barma vaqtımız ola, kelmege. Olar bizlerni bekleyler, ebet, bizler. Onıñ içün men bek razım Rusiye devletinen. Bu, bu etilgen şeylerge, no, da razılıq olmaq içün bek çoq iş etmek kerek. Seytumer bey, men bizim seyircilerimizge daa bir kere aytmaq ister edim ki, bizim studiyamızda canlı telefon çalışa. Bugün er vaqıt olğanı kibi imkânıñız bar, telefon açıñız ve olğan sualleriñizni beriñiz. Seytumer bey, baqıñız, mına. Elbette, üç yıl evelsi halqımız arasında, mına, men endi ayttım, çeşit keyfler bar edi. Birevler inana edi, birevler yoq. Mına, üç yıl keçti. Şimdi aytmaq mümkünmi, insanlarnıñ dünyabaqışı deñişti? Aytmağa mümkün, çünki men çoq köylerde yüremiz, körüşemiz. Bir yıl, eki yıl evelsi daa laf etkende sıqınğan adamlar bugün açıqtan-açıqtan aytalar, Baqsa, bizni Ukrainağa yaşamağa çağıralar. Biz Özbekistandan mında Vatanğa keldik, bizge Ukraina keregim dep, onı kim etkenini özüñiz bilesiz, Mustafa Cemilev olsun, Çubarov olsun, İslâmov olsun, bizim halqnıñ Vatanı Qırım. Qırım içinde biz yaşap, qartayıp, mından da ölüp ketecemiz. Allağa şükür, kerçekten de mına şimdi böyle bir çoq programmalar çalışa, insanlar em de kvartiralarnıñ saibi olalar, em de. Men özüm körip laf etip netem joq. Em de mına evlerini bitirmek içün paralar da elde eteler. Bularnıñ episi kerçekten de yahşı bir neticeler, öyle aytmaq mümkün, amma episi bir Ket-kete mına regulâr şekilde mına sıñırdan böyle bir provokatsiyalar bizim yarımadamızğa yapıla, men öyle aytayım işte. O provokatsiya yapalar, onı bizim milletimiz yapmay. Bir qaç tane mından ketken soyu, olarnıñ problemaları bar, olar başqa devletke çalışıp ketken adam, onıñ içün bizim halqımızğa olarnı diñlemek kerek yoq. No, biz aytamız, diñlemek kerek, no, çoq adam endi añlamağa başladı ja, qayda yahşı, kimnen biz olmaq kerekmiz. Bugün endi televizor baqqan adamlar Ukrainada köresiz, banklarnı qapatalar, er yerde, er bir köylerde cenk kite, administratsiyalarğa neter, devletniñ birisi diñlemey. Anda bizim halqımız olsa edi, şimdi ne olacaq? Mına men Herson oblastında, Geniçeskiy rayonında olğan bizim bütün halqımız soraylar, çaresi tapsalar, episi mında köçip kelecekler, Alla qısmet etse. Seytumer bey, bir telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Это с поселка Гвардейского вам zvonят. Çoq güzel. Я по поводу работы. Вот у нас сейчас возник такой вопрос, у нас в Гвардейском ходили дети устраиваться на работу, сказали, татар крымских не берут. Siz bilesiz, öyle şeyge bir vaqıt qulaq asmañ. Er millette aqıllı soyu da bar, sersem soyu da bar. Onı kim ayttı, onı bizge beriñ, biz sorarıq. Er yerde tatarnı da, rusnı da, çufutnı da episini işke alalar, iş işlemege istegen adam. Onıñ içün öyle şeyge qulaq asmañ. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Mına, tamam, biz provokatsiyalar aqqında laf ettik, bu da bir böyle tesiri, e. Nasıl işte bu şeylerden vazgeçmek içün neler yapmaq kerek? No, millet yaşağan sayın o vazifeler ille, bilesiz de, köy köpeksiz olmay degen laf bar, er at soyu bar adam, hasta soyu da, Temelli soyu da, temelsiz soyu da, sersemlegen soyu da bar. Biz milletmiz. Onıñ içün öyle şeyge çoq qulaq asıp, tatar ne berut ili tatar berut, öyle şeyge men işanmayım. Seytumer bey, amma episi bir, baqıñız, mına, da böyle bir al bar. Yaşlarımız, yaş adamlar, elbette, olar er bir şeyge inanalar, bunı baqalar, buna baqalar, bir şeylerge urularlar. Mına, sıñırda yüz bergen vaqialarğa da çoqusı yaş vatandaşlarımız mına böyle emiyet berip, nasıl işte yapmaq, olar bu şeylerge inanmasın, yani bu batalyonğa kirmesinler dep, Vatannı terk etmesinler, ne yapmaq kerek? Bilesiñ, endi bugünde-bugün bir ana-baba, o künü Eskender de ayttı, balası anda ketip batalyonda olıp da cenk etken kim istey? Bir ne anası, ne babası, ne qart bitaları, bizler o şeyni istemeymiz. Anda, mına, Çangardaki olğan batalyonda, men bilgenime köre, apayından ayırılğan soyu olam, qorantasınen añlaşmağan soyu, soñ devlet militsiyalarınen añlaşılmağan soyu, qıdırılğan soylar, olar andalar. Anda 35, 40 bala yoq, olar da anda Aylıqnı da almay ediler vaqtında, aş-suvları da vaqtında olmay, netmey. Onıñ içün men bu batalyon ya da bir skelci, men öyle şeyge işanmayım. Onı olar Amerika devleti içün aytalarım, halqnı qorqu netmek içün aytarım, uje halq işanmay. No, anda bir batalyon yoq, 540 adam dediler, men bilgenime köre, anda yoqtırlar olar. Seytümer bey, Em olmazlar, inşallah. Daa bir telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bu sevalim bar. Biz yaşaymız Balaklavskiy zahvatında. Ne vaqıt bu neler seçilecek bu voproslar? Vaproslar. İşte bu Balaklava meselesi o Sevastopolge kire da, e? Balaklavskaya soqağı. A, mında soqağı mı? No, mına Qırım birligine kelin, Alla qısmet etse, bizge zayavleniye yazın netin, biz onı Alla qısmet etse, Devlet şurasına, Zaur Smirnovğa yiberip netip, olar bizge ille onıñ sualini bereler. Ne vaqıt çezilecek, nasıl olacaq? Men devlet işinde çalışmayım bugün. No, o yardım biz episine etemiz. Kim kelse, yazıp, netip, bizge bütün sualler qaytalar. Qayd etmek kerek ki, mına şimdi cemaat teşkilâtları akimiyet vekillerinen E, biz bek aramız yahşı, yaqın olar bizge çalışalar. da, çalışamız. Seytumer bey, baqıñız, dam böyle bir sual mende peyda oldı. Mına, biz ayttıq ki, çoq, çoq şeyler endi yapıldı, çoq neticelerge iriştik. Amma episi bir, elbette, siz de ayttıñız, ögde daa bizde çoq vazifeler tura. Mına bu vazifelerden birisi neni aytmaq mümkün? Bütün vazifelerden birinci, bugün de bugün, Allağa şükür, bizim bek çoq balalarımız Kazanda oquylar, devlet işine çalışmağa. Olarğa bir vazife berem, anda yahşı oqup, er şey devlet işini añlap kelip, mında devlet işine kirip çalışıp, milletçün, devletçün, özümizniñ halqqa yardım etkensin isteyim. Onıñ içün ne qadar çoq bizim balalar oqusa, netse, o qadar yahşı. Seytumer bey, daa bir telefon bağımız bar. Alo. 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 Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men Svetskiy qasabasından neteyim size, açayım telefon. Buyurıñız. Soracaq olayım, siz ne yerde çalışıysıñız? Mümkün size bir sualnen kelip bir laf etmeye, bir şeyler yapmaya, nu, bir iş netmeye da? Biz bugün, men devlet işinde çalışmayım, biz teşkilât, milletniñ teşkilâtınıñ işini alıp baramız. Bizge kim kelse netse, biz elimizden kelgen topraq meselesi, reabilitatsiya meselesi ya da bir işiñiz olsa, siziñ, sizge yol bermeseler, netmeseler, biz onı çezip yardım etmege tırışamız. Alla qısmet etse, bu işnen de üç yıldan beri kitemiz. Hususan, mına, Qırım birligi teşkilâtı Aqmescitte yerleşe. Da, bizde yurist, yuristler de bar, bütün sizni diñlep netip, kelin, biz şimdi Tsentralnıy bazarda Subhi, Subhi dva sorasañız, Qırım birligi qayerde dep, biz sizge onı qarşılap alırıq. Er kün saba saat doquzdan Beşkece biz iştemiz. Men olmasam, menim yardımcılarım degen dayın biz anda. Seytumer bey, mına bizim subetimizni devam eterek, siz ayttıñız, mına başqa rayonlarğa, başqa Rusiyeniñ subyektlerine yaşlarımız ketip, anda oquylar. Demek, bugün yaş insanlarımız devlet strukturalarda çalışmağa qorqmaylar, atta özleri de isteyler, e? No, ebet, bizim halqımız, men er vaqıt ayta edim, Alla qısmet etse, Asker tarafından olıp, soñ generallar olmaq kerekler. Ya öyle olmasa, soñ millet olmaycaq. Millet devlet işinde çalışmasa, o millet siline, añlaysızm? Ne qadar çoq anda olsaq, mına bugün, Alla şükür, bir dane deputatımız bar Gosudarstvenniy Dumada, kelecek vaqıtta eki, üç tane olur, inşalla. Mında bizde Gossovette üç deputatımız bar. Bizler çalışmaq kerekmiz, Alla qısmet etse, on beş, 20 dane deputat olmağa bizim küçümiz yetişe. Onıñ içün saylav künü 90 0 qırımtatarları barsa, men sizge söz berem, on sekiz, 20 dane deputatımız olacaq Qırımda. Ana soñ vazifeler çezilecek. Başqa köylerde de, mına bugün yüz qaç tane deputatımız bar. Alla şükür, ondan ögüne bir buçuq biñ edi. Özümiz qabatlımız, añlaysıñ, biz ne qadar özümizge ayaq çalsaq, soñ özümizniñ balalarımız, torunlarımız, özümiz çekişemiz, ne içün bizge bunı yapmaylar, ne içün bizge bunı bermey ekenler. Ya birinci özümiz ayaq çalamız özümizniñ milletke. Tamam, bu şey aqqında men de aytacaq edim, onıñ içün böyle sual berdim. Ta 2014 senesi, mına küzde olıp keçken saylavlarnı bizge, bizni boykotirovat çağırdılar. Da, baracaq Onıñ adamnı, neticesi qorantalarını şimdi belli. qorquzdılar. Çoqusı baracaq soyu sıqındı, añlaysızm, köylerde, nelerde. O şeyden iç qorqman. Saylavğa barğanda bizim milletimiz bek ögge kiter, Alla qısmet etse. Men onı episini saydım, bilem, çünki men devlet işinde on yıl çalıştım, 20 yıl reis, kolhoznıñ reisi oldım, er şeyni bilem. Onıñ içün Alla qısmet etse, mına, on sekizinci senesi prezidentimizni saylaycamız. Soñ, Alla qısmet etse, ondan soñ er bir köylerge, rayonlarğa saylav olacaq. Ana, barmaq kerek, onıñ üstünden de çalışacamız, Alla qısmet etse. Daa bir telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Aha. Buyurıñız. Podключили. Alo. Da. Selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Da, sizge bir sualim bar. Mına siz ayttıñız, topraq meselesini çezmege, çezip olarıq dediñiz. Mına böyle sizge vopros. Biz uje qaç yıldan belli, er kes turğandayın, anavı Ptiçnik, Mirnovskiy selsovet, Ptiçnik degen yerde turamız. Anavı koltso, anda yanında pamyatnik qoyğan ediler, biledirsiz. Mına yanımızda rus, rus zahvatı tura. Olarğa episine endi berdiler. Olar episi pek yahşı evler qurıp, yaşaylar bez nikakih problem. A bizge ale bir kün onı Aytalar, bererik, bererik, bugün, yarın, bugün, yarın. Ana, endi uje qaydan bir yerlerden adamlar dokumentlerinden kelip çıqalar, Moskvadanım, Donetskidenim, uje neme, rişeniyalardan kelip, bizni andan quvalap, zaborlar qoyıp başladılar. Onı naz etip mülkün netmege. Naz añlamağa mülkün oldı. Sağ oluñız. Men çezip bolarıq de, demedim. Men dedim, elimizden kelgeni yardım etip, çezmek içün yardım eterik dep sizge söz berdim. Mına bir daa Alla qısmet etse, keliñ menim yanıma, siznen beraber yahşı mektüp azırlap, Goskomnatsqa da yiberik, bizim Sergey Valeryeviç Aksönovnıñ adına da yiberik, başqa yerlerge de yiberip, elimizden kelgeni sizge yardım etmege söz berem. Amma men bellesem, mına sercimiz, eger de nevbette tursa, o mıtlaqa öz topraq uçastkanı alacaq. Şimdi böyle, işte, Bek zaman ağır böyle olsa, qanunlar. Ruslan İsmailoviç Belbekke de çağırıp, oğa da beyerik, neterik, elimizden kelgenin, onı körmek kerek, añlaysıñ, siziñ qağıtlarnı oğa ondan soñ sual beyerim sizge. Seytumer bey, mına men bellesem, şimdi bugünki künde pek müim böyle bir şeyni añlamağa, bizim meselelerimizniñ çezilmesi tek eger de beraberlikte çalışsaq, tek bunda bizim çezil. Bizim bütün vazifemizni çezmek birinci özümizniñ elimizde, bizim halqımızğa. Men sizge bir de söz berem, biz on dörtünci senesi bek yaramay oldı, barmadıq, bu şeyni coydıq, ebet. Kelecek saylavlarğa halqımız, Milletimiz, yaşlar, 18 yaşına kelgen soylar, epimiz barıp saylavğa barsaq, ekinci kün maña yanıma kelip aytar, Setmer ağa, siz saylavğa barın dep ayttıñız, biz 100-sıfır bardıq, işimiz çezilmedi deseñiz, men derim, olmaycaq şey. Onıñ içün Alla qısmet etse, bek te işanam, bizim yaşlar, balalar, ana-babalar balalarımızğa yol bereyik. Bizge bek baylı yol bermey. Olar bizge baqıp, bizni diñleyler. Anası-babası nasıl etse, bala da öyle ete de, onıñ içün Alla qısmet etse, men işanam, saylavğa bararıq. Siz böyle bir meraqlı şeyni ayttıñız, Geniçesk şeerinde yaşağan vatandaşlarımız alâ daa böyle bir bağ tutasız, olarnıñ yaşayışı aqqında bilesiz. No. Ve siz ayttıñız, olar, elbette, Vatanğa qaytmaq isterler. Pek müim añlamaq ki, Vatanda er bir vatandaşımıznı biz bekleymiz, öylemi? Bizim milletimiz, mına biz Özbekistannen de bek laf etemiz. Episi telmireler Vatanğa qaytmağa. Çoqusınıñ çaresi yoq, añlaysızmı? Çünki bugün Özbekistanda para qazanmaq bek ağır, mında köçmek içün o qadar para bermek kerek, kelgenden olarğa konteynerler boşatılmay, devlet tarafından yahşılıq etip bolsaq, açılsa yol, millet özüniñ vatanında olmaq kerek. Soñ bizlerge daa yahşı olur i bek büyük savap qazanacamız. Bir qoranda köçürsek bile sevap. Ebet. Amma episi bir biz bekleymiz şimdi mına bu qanun kirsetilse, grajdanstvo boyunca ve. Men oğa işanam, çünki Ruslan Smailoviç Gosdumada bütün deputatlarnen körüşip, netip, onıñ yolunı açmağa tırışamız, i o yol açılır. Çünki Qırımdan köçürilgen qırımtatarı qaçıncı yılda doğsa doğsun, o qırımtatarı. Mında kelip grajdanstvo bermek kerekler. Men bellesem, endi bu sene bu mesele çezilecek. Amin, ya Rabbim, onıñ duasını eteyik. Bütün bizim vatandaşlarımız bizim Vatanımızda biznen beraber yaşaycaq. Ve, Seytumer bey, yavaş-yavaş mına programmamız soñuna kele. Bizim vatandaşlarımız içün nasıl tilekleriñiz olacaq? Birinci tilegim, bizim halqqa savlıq, Ekinci, devletnen beraber bir olayıq, devletke biz de el uzatayıq, soñ devlet de seni körer. Bilesizmi, öyle bir laf bar ruslarda, bir vorotağa futbol oynamaylar. Eki taraflap yahşılıq ola. Biz ne qadar yahşılıq etsek, bizge de. Çünki baqın, bizim prezidentimiz er vaqıt ayta, men bilem, qırımtatarları çoq vazife kördi, ağırlıqlar kördiler, yahşılıq etme isteymiz dep qaç kere tilinden özü aytqanın işittim. Onen de körüşik. Onıñ içün Alla qısmet etse, amin, ya Rabbim, bizim işimiz yahşı olur. Seytumer bey, işte studiyamızğa kelip bizim suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız, siziñ açıq Siz de sağ oluñ, çağırdıñız da. Siz de çoq sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım Birligi teşkilâtınıñ reisi Seytumer Nimetullayev edi. Açıqlav programması ise soñuna keldi. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.